Yeah.
osidalileyo. Masikaleni lenkonzo ngokula kunye kumaculo ethu. Iculo hymn number 99. Nansi inkosi lenhlangano yelibandla lakho. Ithobela umoya wakho ngokwedinga lakho. Masiyenze indumiso kuThixo mbise ngokunyana ngomoya benguThixo emnye.
neziphoso zethu neziphoso zobawo bethu bangaphambili ungasiphathi ngenqubo ngenxa yezono zethu sinyamezela Nkosi elungileyo nyamezela abantu bakho bathengileyo ngegazi lakho elinqabileyo ungahlale siqumbele kube ngunaphakade kuso isono kukokulukunyiswa nguSathana nokulwa kwakhe kuyo yonke inkqubo yakho nakuko konke ukugwetywa okungunaphakade Nkosi sithi kubo bonke ubumfama bentliziyo kulo irhathi nokuqhayisa nokuhanahanisa kuwo umona nentiyano nolunyana kuko konke Nkosi yokungakathandani sithi umbulo naso sonke esinye isono esibulalayo nakuzo zonke inkohliso zomhlaba nezenyama nezoSathane Nkosi sithi kuyo Nkosi imibani nokuthela kuso isifo esibhubhisayo nendlala kuyo imfazwe eIraq kuyo imfazwe eLibya kuyo imfazwe kweli lase-Middle East nokubulawa nokufa okuqubulayo sithi Nkosi Page 25 Thixo onamandla onke othi ngeli xesha wasipha ufefe lokokuba sithi ngenhliziyo enye sikuthandaze ngabanye othi kanjalo wasithembisa kokuba kwakuthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathwe egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo yenza Nkosi kaloku nje ngokunqwana nokuthandaza kwethu thina zicaka nezicakakazi zakho ngokusifaneleyo sibhekwe lilizwe kokuba siyazi Thixo inyaniso yakho usibhe kwilizwe liza kubakho ubomi obungunaphakade Amen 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 kaThixo sifumane isifundo sethu sokuqala selizwi kwiTestamente endala incwadi kaSamuel yokuqala isahluko se-16 siqala ukufunda kwivesi yokuqala sime kwivesi ye-13 isifundo sethu sokuqala selizwi kwincwadi kaSamuel yokuqala isahluko se-16 siqala ukufunda kwivesi yokuqala sime kwivesi ye-16 iphepha ezantsi 301 iphepha ezantsi kwezibhayibhile esiqhelekileyo 301 simcela umzalwana uGosa uMaki ezeka phambili ukusifundela isifundo sokuqala selizwi. Yeah.
Ngokusendawo uDavide wenziwa ukumkani. Undikhoyo wathi kuSamuel, kodwa kube nini na uzingcungcuthekisa ngenxa kaSawule? Ndimkhiqile ekulawuleni amaSirayeli. Zalisa iqhaga lakho ngamafutha omnquma uye eBethlehem kwaJese, kuba ndityumbe omnye koonyana bakhe ukuba abe ngukumkani wamaSirayeli. Ubuze wenjenje uSamuel, ndingathini na ukuya? Angandibulala uSawule akuyiva le nto. Undikhoyo uthe kuSamuel, uze uqhube ithokazi lenkomo, uthi uye kwenza idini apho, uze ufike umeme uJese eze kwelo dini. Mna ke ndokuxelela into omawuyenze, ndikubonise nomntu omawumthambise abe ngukumkani. uSamueli wenjenjeya ukusinga eBethlehem ethunywe ngundikhoyo. Wahlangatyezwa ngamadoda amakhulu edolophu, egubha kukoyika, ambuza esithi, ngaba uze ngoxolo? Uthe ukuphendula uSamuel, kunjalo kanye, ndize ngoxolo. Ndize kwenzela undikhoyo idini, sihlambulule nize nani sinyuse idini. Waza uJese noonyana bakhe wahlambulula, wabamema nabo ukuba beze edinini. Bakuba bezile edinini apho, wathi uSamuel akubona uEliyabi unyana kaJese, wathetha yedwa esithi, inene nanku umthanjiswa kaNdikhoyo emi phambi kwakhe. Kodwa uNdikhoyo wathi kuSamuel, musa ukujonga ubunzwana bakhe nesithomo sakhe, asinguye endimfunayo. Kaloku mna Ndikhoyo andijongi ukujonga kwabantu. Abantu bakhangela umfaneleko, mna Ndikhoyo ndikhangela ngaphakathi entliziyweni. uJese ubize omnye unyana wakhe uAbinadabi, wamgqithisa phambi koSamuel. uSamuel wathi, hayibo, nalo akafunwa nguNdikhoyo. Kugqithiswe uShama, wathi uSamuel, naye lo akafunwa nguNdikhoyo. Bangabosixhenxe oonyana bakaJese bagqithiswa phambi koSamuel. Yena emane esithi, hayi, nalo akatyunjwanga nguNdikhoyo. uSamuel ubuzile kuJese, akunanyana bambi na? Uthe uJese, ewe, ukho uNtondo, phofu usendle, walusa igusha. uSamuel wathi, makaye kubizwe. Watsho esithi, asizi kutya ade afike. Ke uJese wathumela waza waphuthula. Ebusweni ebekhangeleka esegazini, enamehlo abukhali, eyinzwana yomfo. uNdikhoyo ke wathi kuSamuel, nguye ke lo mthambisi. Wathatha elo qhaga lamafutha omnquma wayeliphethe uSamuel, wathambisa ngawo uDavide. Abakhuluwa bakhe bejongile. Ukusukela ngaloo mini uDavide wangenwa ngamandla umoya kaNdikhoyo. Emva koko ke uSamuel yena wabuyela eRama.
ke kaloku uSawule washiywa ngumoya kandikhoyo waze waphathwa umoya okhohlakeleyo uvunyelwe ngundikhoyo. Izicaka zakhe zathi kuye, uyabona umoya ongalunganga ovunyelwe nguThixo uyakuthuthumbisa. Ke mhlekazi, yithi masikufunele umuntu okwaziyo ukubetha uhadi kuze kuthi xa ufikelwa ngulo moya mbi akudlalele uhadi ubuye udlamke. Wathi uSawule, mfuneni lo muntu udlala kakuhle nize naye kum. Sathi esinye isicaka, uJese waseBhetelehem unonyana oyincutshe yengoma, kanti ukwaligorha lo mfana oziqhelileyo imfazwe. Uliciko lokuthetha ekwayinzwana kwaye undikhoyo unayo. uSawule wathumela izigidimi eBhetelehem kuJese wathi, ndithumele unyana wakhe uDavide owalusa igusha. uJese ke wamthumela uDavide kwaSawule eqhuba itakane lebhokhwe kunye nedonki ekulayishwe kuyo izonka nemvaba yewayini. Waya kufika kwaSawule uDavide waba zizicaka apho. Wathandwa kakhulu nguSawule uDavide wade wenziwa umfana okuphatha izikrweqe zikakumkani. Ke kaloku uSawule wathumela umyalezo kuJese othi, ndiyakholwa kuDavide, selumyeka asebenze apho komkhulu. Ke uDavide wabasoloko ethatha uhadi adlalele uSawule ingoma ngalo lonke ixesha afikelwa ngulo moya mbi uvunyelwe nguThixo. Afumane isiqaba adlamke uSawule angabi sakhathazwa ngulo moya. Eli lilizwi lenkosi yanginkosi yoxolo ingathi ihlele ekwazulwini ingakuthamsanqelisa ukufundwa kwamazwi wayo ngonaphakade. Haleluya. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguye wona. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguye Yehova.
kwincwadi kaPawulos umpostile kwabase-Efesu isahluko sesihlanu siqale ukufunda kwivesi yesithandathu sime kwivesi 17. Isifundo sethu sesibini selizwi kwincwadi kaPawulos umpostile kwabase-Efesu isahluko sesihlanu siqale ukufunda kwivesi 6 sime kwivesi 17. Phepha ezantsi 1155 simcele umzalwana uMatya eze ngaphambili ukusifulela isifundo sesibini selizwi. Dumisani kuYehova. Makungabikho namnye unilukuhlayo ngamazwi alambathayo kuba iza ngenxa yezo zinto ingqumbo kaThixo phezu kwabangevayo. Ngoko musani ukuba ngamahlulelana nabo kuba nina naye nifudula nibubumnyama ke ngoku nikukukhanya nisenkosini nje. Hambani ke ngokwabantwana bokukhanya kuba sona isiqhamo somoya sikuko konke ukulunga nobulungisa nenyaniso. Nicikida ukuba yintoni na ikholekileyo kakuhle inkosi. Kanjalo musani ukuba nakudlelane ngemisebenzi yobumnyama engenasiqhamo. Makube kukhona niyohlwayayo kuba izinto ezenziwa ngabo emfihlekweni kulihlazo nokuzithetha. Ke zonke ezi zinto zakohlwayo ziya kubonakalaliswa kukukhanya kuba konke okubonakalaliswayo kukukhanya. Kungoko athi, vuka wena uleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu wokukhanyisela. Khangelani ngoko ukuba ningathi nina ukuze kuxokiseke ukuhamba kwenu. Ningabi njengabaswele ubulumko, yibani njengezilumko. Nizongezela ixesha eli ngokuba le mihla ayindawo. Ngenxa yoko musani ukuba zintswela kuqonda. Yibani ngabakuqondayo into okuyiyo ukuthanda kwenkosi. Sisaphulela lapha isifundo sethu Thixo asike ufunda kwezilapha konke unaphakade. Amen. Oh
siseme ngenyawo ihlamente kaThixo engcwele. Masisifumaneni isifundo sethu sevangeli engcwele ngokubhalwa ngomvangeli uYohane isahluko sesithoba siqala ukufunda kuvesi yokuqala sime kwivesi 41. Isahluko ivangeli engcwele ngokubhalwa ngumvangeli uYohane isahluko sesithoba siqala ukufunda kwivesi yokuqala sime kwivesi 41. Umzalwana uTyali asifundele kwivesi yokuqala ame kuvesi 17. Simcele umzalwana uGqobhoka asifundele from verse 18 to verse 34. Simcele umama uSilinyane asifundele from verse 35 ame kuverse 41. Umzalwana uGqobhoka asifundele from verse 1 to verse 17. Umzalwana uTyali asifundele from verse 18 to verse 34. Umama uSilinyane asifundele from verse 35 to verse 41. Dumisani uYehova. Isifundo sethu sasimana kwivangeli engcwele okubhalwa ngumvangeli uJohane isahluko sesithoba. Mna ndaqala kwivesi yokuqala ndiphele kwivesi ye-17. Isihloko sendaba sithi ukuphiliswa kozelwe eyimfama. Uthe ke edlula wabona umuntu obeyimfama wasekuzalweni kwakhe. Bambuza ke abafundi bakhe esithi, Rabbi, kubani na owonayo ngulo ngabazali bakhe usinina ukuze azalwe eyimfama nje? Waphendula uYesu wathi, akone bazali bakhe uzelwe eyimfama ukuze ibonakaliswe kuye imisebenzi kaThixo. Ndimelwe ukuyisebenza imisebenzi owandithumayo kusesemini kuza ubusuku xa kungekho namnye unakho ukusebenza. Xa ndisehlabathini ndilukhanyiselo lwehlabathi. Akuba yetshilo wathika emhlabeni wenza udaka ngamathe wawaqaba amehlo emfama ngodaka olo. Wathi kuyo, yiya kuhlamba echibini leSilowa. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, thunyiwe. Yemka ngoko yaya kuhlamba yeza ibo. Baye ngoko bamenwana nababembona ngaphambili ukuba uyimfama besithi, lo asinguyena obehleli engqiba. Abanye babesithi, nguye lo. Bambi ke bathi ufana naye. Yena ke wayesithi, ndinguye. Babesithi ngoko kuye, atheni na ukuvuleka amehlo akho? Waphendula yena wathi, umntu ekuthiwa nguYesu wenze udaka waqaba amehlo am wathi kum, yiya echibini leSilowa uhlambe. Ndiyile ke ndahlamba ndabuya ndibona. Bathi ngoko kuye, uphina yena? Athi, andazi. Bamzisa kubaFarisi lowo ubefuthula emfama. Ke kaloku yaye iyiSabatha. Oko uYesu wenza udaka wawavula amehlo akhe. Babuya ngoko ke bambuza nabaFarisi ukuba utheni na ukuba ubuye ubone. Wathi ke yena kubo, ubeke udaka emehlweni am ndaza ndahlamba ndiyabona ke. Babesithi ngoko abathile bakubaFarisi, lo mntu asingowakwaThixo ngokuba iSabatha akayigcini.
babesithi abanye angathini na umuntu ongumoni ukwenza imiqondiso engakanana bathi qheke kubini babuya bathi kwimpama uthini na wena ngaye ewavulile nje amehlo akho utheke yena ungumprofeti. Kuvesi yeshumi elinesibhozo siphele kuvesi yamashumi mathathu anesine. Akakholwa ngoko amayuda ngaye ukuba ebeyimfama wabuya wabona athi abeza abazali bakhe balowo ubuye wabona aze ababuze esithi lo unyana wenu na enithi nina wazalwe imfama phofu ubona ngani na ngoku? Abazali bakhe bawaphendula besithi siyazi ukuba lo unyana wethu kanokuba ke wazalwa emfama lento ke abonayo ngoku asazi novule amehlo akhe asimazi thina usale mkhulu yena uzani kuye wozithethela batsho abazali bakhe ngokuba babesoyika amayuda kuba amayuda ebesele enqophisene ngokuthi ukuba uthe umuntu wamvuma ukuba nguKristu aze akhutshwe esikhungweni kungenxa yoko abazali bakhe bathi usele mkhulu uzani kuye. Ambiza ngoko kwesibini umuntu obeyimfama athi kuye zukisa uThixo siyazi thina okokuba lo muntu ungumoni. Uphendule ngoko yena wathi ukuba ungumoni andazi azintonye eyokuba ndibe ndiyimfama nje ngoku ndiyabona. Abuye ke athi kuye wenze ntoni na kuwe? Utheni na ukwavula amehlo akho? Waphendula wathi sendinixelele naza neva nithandelani na ukubuya nive? Nani lingaba nithanda ukuba ngabafundi bakhe na? Amthabisa ngoko athi uwe umfundi wakhe ke thina singabafundi bakaMoses. Siyazi thina ukuba uThixo uthethile kuMoses lo yena simazi abavela khona. Waphendula umntu lowo wathi kuwo nasi apha isimanga ukuthi nina ningazi apho avela khona ukanti uwavulile amehlo wami. Siyazi ke ukuba uThixo akabeva aboni kodwa ukuba umuntu uthi amhlonele uThixo akwenze ukuthanda kwakhe uyamva lowo. Kwasephakadeni akuzanga kuviwe ukuba umuntu wakha wavula amehlo ozelwe imfama ukuba lo ebenguye owakwaThixo ebengenakwenzana ebengenguye owakwaThixo ebengenakwenzana. Aphendula athi kuye wena wazalelwa ezonweni ufundisa thina wena amkhuphela ngaphandle. Yesu kuba amkhuphele ngaphandle njengokumfumana wathi kuye wena uyakholwa na kunyana kaThixo? Phendule yena wathi ongubani na Nkosi ukuze ndikholwe kuye? Uthe uYesu kuye umbonile uye lo uthena naye wathi ke yena ndiyakholwa Nkosi waza waqubutha kuye
wathi uYesu mna ndizele ugwebo kweli hlabathi ukuze abangaboniyo babone bathi ababonayo babe zimfama baziva ezonto abafarisi ababe nayo bathi kuye singaba sizimfama nathi na uthe kubo uYesu ukuba benizimfama ngeningenasono kungoku nithi siyabona ke ngoko isono senu sihleli Nkosi mayisikele ufundo inkonzo okanye ityalike kaThixo ine-culture ne-tradition zayo. Ezinye zezi traditions zokokuba makubekho inkonzo zokurecognize abantu esidlangalaleni. Abantu mabanganikelwa estadi kamongameli, abantu banganikelwa endlini kamfundisi okanye endlini kagosa kumiwa ngenyama. Ayikachange, ayikabi optional. Okokuba i-argument ithi iminisha ntoni, it does not matter. Kodwa i-culture, i-tradition yecala. Mandicele ke ukuba next time xa uzile kule sekete yakho ume ngenyawo xa sifunda ivangeli kaThixo. Ayixoxwa yenziwa. Sayixoxa kwintlanganiso zikanyangantathu, asukuyixoxa apha. Akhona i-meetings esimele ukuba siyixoxe khona. Masicele ke ngoba sizele ukunxiba abazalwana bethu. Masimcele usupervisor of studies umzalwana uGqobhoka 1-2 umzalwana uGqobhoka eze ukusifundela amagama abantu abazawuncikiswa ethi xa egqibile ukusibizela wona sicele okokuba bamane besiya 1-1 kwindawo zabo, imithika bayishiye kwindawo emele okokuba ibe. Over to you, sir. Umongameli walesekele, umongameli uJijuhe, umfundisi uNtshwane, umfundisi i-executive yabashumayeli, bonke abashumayeli abakhoyo, omama, otata, ikwaya, ulutsha, iindwendwe ezikhoyo, wonke umntu olapha, mandinibulise ngegama leNkosi Yesu Kristu. Mongameli, ndizawubiza amagama abalingwa abakulungeleyo ukuba babe ngabashumayeli kule sekethe yabasekethe 9. Amagama abo ngaba: owokuqala uBrother uThembelani Ntsiko,
ubrother uMsiko uza kulandelwa ke imentor yakhe umzalwane uMaki. Olandelayo sinobrother uZola Mkhalisi. Umzalwane uZola Mkhalisi uyakulandelwa imentor yakhe uSister Donna. Olandelayo sibe brother uMzwabatu Ngonwana. Ubrother uMzwabatu Ngonwana uza kulandelwa imentor yakhe ubawo uBoyi. Olandelayo sibe nomzalwane ubrother ukhulile Mdoda. Ubrother ukhulile Mdoda uza kulandelwa imentor yakhe ubrother uMatya. Usister Margaret Kumata uza kulandelwa imentor yakhe umzalwane uDubela. Choir esihlabelele iculo 110 utata usuka ngasosalis azawulungisa abantu abazawuncedisa xa sizawubathandazela iculo 110 ukuze sikwazi Thixo onamandla onke esithixo zonke zichileke kuwe neenkanuko zonke zaziwe kuwe kungakho nanye into efihlakeleyo kuwe sicokise inkumbulo zenhliziyo zethu ngokuphefumlela ngomoya wakho oyingcwele size sikuthande ngokufezekileyo negama lakho elingcwele silibonge ngokufanelekileyo
ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sihlangana namhlanje kusweni bukaThixo sisamkela abakhonzi njengamalungu kwinkonzo yokushumayeli. Siyakholwa ukuba babiziwe nguThixo babizela lo msebenzi omkhulu kangaka. Bavavanyiwe once more, bavavanyiwe, bafunyanwa bengenachaphaza ngokwemigaqo-nkqubo yenkonzo yobuwisile asemazantsi eAfrika. Siyathandaza ke ngoku kuThixo ukuba abanike uthando namandla kulo msebenzi wobushumayeli, wokushumayela ilizwi lakhe elinamandla. Babizele abantu kuThixo kuyo inguquko ukuze kwakheke ibandla likaThixo negama lakhe elingcwele lizukiswe. Bathandwa, egameni lenkosi yethu uYesu Kristu siyanamkela namhlanje. Nikhunjusiwe ngomyalelo owawunikwayo inkosi kulo ibandla nangendlela ezimkholisayo uThixo zokuvakalisa indaba ezilungileyo ukuze ubukumkani bakhe bufike. Masicele Hamedi lengenyanga. Sizawubuza nina ke imibuzo. Sawubuza wena uzawuphendula. Khona impendulo pha. Uyavuma na ke ngoko kuba uYesu Kristu inkosi nomsindisi wakho. Kananjalo uyazinikela na ukuba ube ngumkhonzo othobekileyo kulo ibandla lakhe elingcwele. Ndiyavuma, ndiyazinikela ngoncedo lwenkosi. Uyakholwana ukuba unentshisakalo evela ngaphakathi, iqhutywa ngumoya oyingcwele ukushumayela inyaniso etyhiliweyo kwizibhalo ezingcwele ngelizwi likaThixo, ukuze wenze baziwe ubuqaqawuli beendaba zosindiso ngaye uYesu Kristu kubo bonke abakuvayo. Yakho. Uyathembisa na ukuzinikela kubomi bokuthandaza nokuphicotha izibhalo ezingcwele nazo zonke ezinye izifundo ezityebisa ulwazi kuwo lo msebenzi. Ndiyathembisa ngoncedo lwenkosi. Uyathembisa na ukwenza lo msebenzi ngentobeko kwemfundiso nemigaqo yebandla lobuwisile emazantsi eseAfrika. Wenze konke kusemandleni akho ukhuthaze inhlalo yobungcwele. Ndiyathembisa ngoncedo lwenkosi. Njengoba sibuvile ubuncinane bakho ngayo inkosi yethu uYesu Kristu nangalo ibandla lakhe, sinokhulumano novuyo kuba siyakwamkela ngoku njengomshumayeli ozeleyo wenkonzo yamabusile emazantsi eAfrika. Amen. Masicele okokuba
xa sizawungena kwezinye eyona nto esenzileyo ukubamkela bangabashumayeli ngoku abaseleyo benkonzo yamawisile kwi-next local teachers plan bayasuka ku-OT bengabo bengabashumayeli abaqeqeshwayo esizayenza ngokwelandelayo ukubangcibisa isivatho somshumayeli ngoba emveni kokuba sibamkele uqala wamkele isinodi xa ungumfundisi unxibe ikhola ngasemva ngoku sinamkele ke bazalwana siyakuninxiba ke ndicela amaculo nantoni mazihlukane nani ngoku inkimento zenu for the last time mabaziphathe into zenu sicele ke okokuba uvice asiphathele imithika kunye nezipelite sondela mfundisi Nkosi elungileyo ezandleni zethu Nkosi elungileyo